Nyob zoo ib rooj niam txiv kwv tij neej tsa los yog kuv rooj phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv dab neeg Hmoob rov qab los tham txog Moj Txiv Kuav ntu plaub. Zaum no Moj Txiv Kuav thiaj li los txog ntua rau ntawm nws niam thiab nws txiv lub tsev, ua li cas tsis pom nws niam thiab nws txiv lawm. Me qaib me npua quaj zig qees qab vag tsib taug. Thaum no los nws ntsia kiag rau tim lub tsev uas loj loj, ua cas hauv qab no ces cov me kwv tij neej tsa, tej niam tej txiv nyob pliaj liab vog hauv no ntsia nroos rau saud. Ho nws pom nws niam nyob saud quaj cev teg ncuv rov qab los rau hauv av no. Nws ntsia kiag ua cas pom nws txiv quaj da av los av li. Hauv no cev teg ncuv mus rau nws niam hais tias, Koj niam, zaum no wb txoj me kev txij nkawm, wb txoj me kev sib hlub, koj yuav mus tiag tiag. Hnub no ua cas kuv yuav pab tsis tau koj, yuav tsis tsim nyog kuv yog koj txiv los yog koj tus txij nkawm. Thaum no lauj, Moj Txiv Kuav thiaj li muab tej me khoom rau plhuav rau ntawm qhov rooj ntawd xwb ntag. Moj Txiv Kuav khiav sa lam txog ntua tid, Moj Txiv Kuav phoom ntiag cov pej xeem tsis hais ib lo lus li. Moj Txiv Kuav yeej tsis tau saib txog Moj Txiv Kuav txiv li thiab. Moj Txiv Kuav ntsia nroos ntawm tus tais ntaiv, muaj kiag ob tug tub txib nyob qhov ntawd, ob tug tub rog nyob ntawd. Fawb kiag ob tug dhau plaws nce kiag rau saum ntov plaws saud. Thaum no txiv xeev laus hais tias, Ub, yog ua cas ob tug tub txib cas neb tseem tso tus tub ko nce rau saud lawm thiab? Tam sim no neb cia li ceev ceev caum qab mus coj kom tau tus hluas ko los seb yog leej twg cas yuav mus ua li ko. Ua li ko hla dhau peb txoj cai lawm. Ib ntsis ces nyav yuav tsis zoo siab rau peb, thaum no peb lub zej lub zog no haj yam nyob tsis tau. Thaum no lauj, ob tug me tub txib thiaj li ceev nrooj mus tsis tau txog saud. Ces Moj Txiv Kuav mus nto plaws, Moj Txiv Kuav thiaj li mus puag liag Moj Txiv Kuav niam hais tias, Kuv niam, kuv yuav tsis pub koj ua li no, kuv yuav pab kom tau koj. Leej niam tig hlo los saib ua cas yog leej niam tus me tub Moj Txiv Kuav tiag tiag. Thaum no lauj, leej niam thiaj li puag lias hais tias, Kuv tus me tub, koj nim mus tau tsib rau lub xyoo ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, es kuv xav hais tias ntshe koj mus rov qub rov quav los yog koj mus ciaj los mus tuag lawm, tsis hnov koj ib rab xov, tsis hnov koj ib nrug moo. Es hnub no kuv tus me tub los lig lig ces hnub no ces twb yog hnub uas txiv xeev laus lawv muab kuv sau se rau nyav lawm na. Es kuv tus me tub, koj rov qab mus, koj nqis mus rau hauv es koj txiv neb ua lub neej nyob, neb sib sib hlub neb mog, txawm tsis muaj koj niam lawm los neb sib sib hlub. Ob, thaum no ces Moj Txiv Kuav rau hais rau Moj Txiv Kuav niam hais tias, Kuv niam, koj lub kua muag kuv tsis pub kom poob lawm, so koj lub kua muag. Kuv yuav tsis pub koj ua li ko, koj yuav tsum nrog kuv txiv wb nyob ntev ntev li no mus. Twb rhuav kuv, koj twb tsis tau yuav nyab rau kuv. Yog li no, kuv niam, kuv yuav tsis pub koj ua li cas li ntag. Kuv yuav pab kom tau koj xwb. Thaum no nkawd sib tham li no, ces ob tug tub txib thiaj li nce loo tuaj txog ntua, nqa kiag ob rab ntaj tuaj txog ntua, thiaj li twb nkaus rab ntaj hais tias, Tus me kwv, koj ua dab tsi li ko? Hnub no koj puas paub hais tias peb txoj cai yog huab tais nyav tuaj sau se? Hnub no yuav muab Moj Txiv Kuav niam mus rau huab tais nyav coj mus noj lawm. Ib me pliag no xwb huab tais nyav cov tub txib twb tuaj txog lawm, yuav nqa koj, nqa Moj Txiv Kuav niam mus rau huab tais nyav noj lawm na. Yog koj ua li no ib pliag lawv tuaj txog yuav muaj kev kub ntxhov rau peb lub zej lub zog, koj kav tsij nqis los hauv. Thaum no lauj, Moj Txiv Kuav npau taws heev ntag, Moj Txiv Kuav ntsej muag liab ploog xwb. Moj Txiv Kuav hais tias, ob tug tij laug, kuv hais li no rau neb, tam sim no neb cia li coj kuv niam ceev li ceev rau hauv, kuv mam li nyob qhov no. Yog hais tias huab tais Nyav ob tug tub txib tuaj txog, kuv mam li muab kuv lub cev no rau huab tais Nyav coj mus, ob tug tub txib coj mus rau huab tais Nyav noj kiag. Nej kav tsij coj kuv niam mus hauv. Nej puas paub tias tam sim no kuv tsis pub kuv niam mus na? Ob, lawv paub kiag hais tias tsam no ntshe yog Moj Txiv Kuav lawm lauj. Ob tug tij laug ntawd thiaj hais tias, koj hais li ko no tus me kwv, koj puas yog Moj Txiv Kuav? Txawm yog thiab tsis yog los hnub no kuv niam, kuv tsis pub kuv niam mus. Kuv los txog lawm ces neb kav tsij coj kuv niam nqis los hauv, tsam ib pliag no Nyav ob tug tub txib tuaj txog lawm. Thaum no lauj, nkawd thiaj li hla tsis dhau ntawm Moj Txiv Kuav thiab. Nkawd thiaj tias, yog wb coj mus no tsam ib ntsis txiv xeev laus yuav muab wb rau txim thiab, koj hais li cas? Qhov no kuv mam ua tus hav pib xoj tag nrho, qhov no yog kuv niam. Txiv xeev laus tsis txaus siab los kom txiv xeev laus nyob twj ywm hauv, ib pliag no kuv mam nqis los ntsib txiv xeev laus no na. Thaum no nkawd thiaj li, nws niam thiaj li quaj dai lias tias, kuv tus me tub, koj twb mus tau rau lub xyoo no lawm, koj txiv wb twb nco nco koj quaj ua hnub ua hmo xwb. Hnub no koj los txog ntua kuv twb tsis tau nrog koj tham pes tsawg los, es koj ho rau hais tias koj mam li nyob qhov no tos, yog Nyav tuaj txog ces Nyav mam li coj koj mus rau huab tais Nyav noj. Ntshe kuv yuav tsis pom zoo li ntawd mus ces cia kuv mus, es cia koj nyob no lauj. Moj Txiv Kuav rau hais nyooj zog hais tias, kuv niam, kuv hais li cas yuav li ntawd, koj txhob nyob ntawm ko ntev lawm, kav tsij nqis los hauv ceev li ceev, tam sim no twb txog moo lawm. Huab tais Nyav ob tug tub txib twb tuaj yuav txog no lawm. Thaum no ces nws niam thiaj li ua ib siab nqis ib theem ib theem ntaiv rau hauv, tiam sis quaj lub kua muag poob nthav thiab ke mus ke tig saib qab ntsia nroos nws tus me tub Moj Txiv Kuav. Nws niam lub me plawv ces twb dhia yuav luag tsis nto li lawm. Lam nqi ob tug tub txib muab tuav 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 nqi mus poob nthav txog hauv. Thaum no txiv xeev laus nyooj zog los txog ntua, txiv xeev laus hais tias, ua li cas xwm txheej yog li cas lawm, neb tseem muab Moj Txiv Kuav niam coj los lawm thiab, tug saud yog leej twg es yuav mus tuaj rhuav peb txoj cai zoo li no mas tsis tau. Twb hais rau huab tais Nyav hais tias yog Moj Txiv Kuav niam, tsam no ua li no mas txhaum txoj cai. Yog hais tias thaum lawv tuaj txog tsis yog, lawv yuav tsis zam txim rau peb lub zej zog no, peb yuav nyob tsis tau. Thaum no ob tug tub txib thiaj tias txhos caug ntua, txiv xeev laus, thov zam txim rau nyuag yaus, wb tsis coj los tab sis tug saud yog Moj Txiv Kuav lawm ntag. Tam sim no Moj Txiv Kuav los txog lawm, Moj Txiv Kuav hais tias Moj Txiv Kuav yuav tsis pub Moj Txiv Kuav niam mus, kom wb coj los hauv no, Moj Txiv Kuav mam li ua tus los nrog koj tham, muaj dab tsi mam li nrog koj tham, tsis pub kom muaj teeb meem rau peb lub zej zog no. Moj Txiv Kuav mam ua tus cia tub txib mam li nqa mus rau Nyav noj no na. Yog li no lauj, ces txiv xeev laus thiaj li xav zoj lawm tias, ub, yog li no mas tej zaum ntshe yog Moj Txiv Kuav muaj zoo txuj lawm los yog li cas thiab. Tiam sis txiv xeev laus yoo tag tsis pom qab yuav ua li cas. Yuav ua txoj twg los tsis tag lub sij hawm, yuav ua txoj twg los yuav ua tsis tau lawm vim tus ntawd tsis pub thiab. Moj Txiv Kuav tsis pub Moj Txiv Kuav niam mus thiab. Yog tsis muab Moj Txiv Kuav niam no, tsam ib ntsis huab tais Nyav yuav tsis zoo siab rau txiv xeev laus thiab. Txiv xeev laus cia li ua tug niag neeg uas qhov ncauj rua u, tsis pom qab yuav hais li cas, xav xav nyooj lawm tias tsam no kuv xav mas tug saud yog Moj Txiv Kuav no, nej mus hu los ntsib kuv soj es coj nws niam rau saud. Moj Txiv Kuav, txiv xeev laus kuj tsis ntseeg hais tias Moj Txiv Kuav yuav muaj zoo txuj zoo ci thiab. Thaum no txiv xeev laus tseem tham li no xwb, ob tug tub txib tseem tig hlo hais tias yuav nce mus coj Moj Txiv Kuav los yuav coj nws niam mus rau saud. Thaum no ntsia kiag rau tim qab ntug ho ob tug me mas ya ob tug ntuj rau ntaiv tid tuaj. Tuaj raws ntua rau saum lub tsev xa ua nwg tsev ua zog koog, raws ntua saud xwb ntag. Moj Txiv Kuav thiaj li hais tias, neb ob tug nyuag dab noj nyoog haus txias ntawm neb ko, yog huab tais nyav tso neb tuaj sau peb cov neeg mus noj tuag lawm ci tub, hnub no kuv yuav tsis pub neb ob txoj sia ntawm ko dim rov qab mus txog rau huab tais nyav li ntag. Thaum no ces nkawd ntsia kiag ua cas tsis yog Moj Txiv Kuav niam lawm lauj, yog Moj Txiv Kuav ces nkawd thiaj li nyooj lawm tias, koj tus me Moj Txiv Kuav ntawm ko, peb twb tau hais rau txiv xeev laus tias muab koj niam no tsam no, ho tseem yog koj thiab no koj muaj txuj npaum li cas thiab? Yog hais tias koj tseem tsis pub koj niam no ces wb coj koj mus rau huab tais nyav muab ntxuag ib pluag cawv xwb ntag. Thaum no lauj, Moj Txiv Kuav hais tias, tau kawg, tiam sis neb yuav cog lus li cas rau kuv? Yog hais tias kuv tseg neb txoj sia no, neb cog lus li cas rau kuv? Ho yog neb cog tsis tau ib lo lus ruaj khov rau kuv, kuv yuav tsis tseg neb txoj sia li. Thaum no nkawd xav zoj hais tias, neeg Moj Txiv Kuav zoo li ntawd xwb yeej yuav tsis muaj txuj npaum cas. Ob neeg tub rog nyav hais tias, tsis tau ntshai, wb tsis tau muaj lus yuav cog li cas rau koj na, Moj Txiv Kuav, koj tug nyuag qaug dab qaug de zoo li koj xwb. Tam sim no yog hais tias peb sib ntsuag zog, yog koj yeej ces wb nyoos koj xwb, txaus cog lus li cas wb mam cog lus rau koj. Ho yog hais tias nim no wb yeej ces wb ntsiab ntho koj coj mus rau txiv huab tais nyav ntxuag ib pluag cawv xwb ntag. Thaum no lauj, Moj Txiv Kuav luag ntxhi Moj Txiv Kuav tias, zoo kawg, yog neb tham li ko ces nco neb cov lus zoo zoo na, ob tug nyuag dab noj nyoog haus txias ntawm neb ko na. Ua li ntawd kiag ntag, nkawd luag ha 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 ha, luag nrov nrov no, qhov ncauj rua u kaug niam daj rhuv xwb ntag. Thaum no lawv sib ntaus sib tua lauj, xa tib koj teb kuv thaub ncho, kuv teb koj thaub ncho, xa lub tsev mas ua nwg me nim no txiag ntoo xov mas ya tsis nqug rau ub rau no, ho xa tsev mas cov vov saud los ua nwg ya tag npaum nkaus ib nthwv nag xob nag cua loj li loj, xa tsev mas deeg daws xwb ntag. Thaum no ob tug me nyav ntawd ya plaws rau tim lub roob, yawg xa tib teb loj xeeb mus ua nwg ib yawg dam ceg kiag tid, sawv tsis tau luag luag ceg rau tid. Tshuav kiag ib tug tus hlob zog, sib ntaus sib tua yawg ya plaws, tiam sis Moj Txiv Kuav mas nws tsuas yog ua khawv koob ya xwb ces nws ya tsis tau deb, nws tsuas ya ib tis ib tis xwb, nws ya plaws raws ntua tid. Nws nrog muaj ib tug ces nraj laws rau ntawd, sab ceg dam lawm. Ces Moj Txiv Kuav ua khawv koob ntsia kiag rau lawm thiab, ces nws nti tsis tau lawm. Thaum no lauj, tshuav ib tug nrog Moj Txiv Kuav sib ntaus sib ntaus sib tua sib ntaus sib tua ces, tam no ces Nws saib zoj ub Moj Txwv Kuav txuj loj dhau lawm ces nws thiaj li tias, Moj Txwv Kuav, nres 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 nres, puas tab peb tau cog lus tseg lawm, tsam no wb swb koj lawm. Tiam sis hais li no rau koj, wb swb koj lawm na, tiam sis wb coj tsis tau koj niam mus rau txiv huab tais noj. Tej zaum wb mus txog xyov txiv huab tais yuav muab wb rau txim li cas. Tiam sis koj tus nyuam Moj Txwv Kuav ntawm ko ne, koj yuav hais li cas? Tam sim no Moj Txwv Kuav thiaj tias, Kuv tsis tau hais dab tsi rau neb na. Koj mus, neb mus tsev mus txog mus hais rau huab tais Nyav hais tias, huab tais Nyav ruam noj peb cov neeg txij li no lawm xwb, hnub no tod kuv yuav tsis pub huab tais Nyav tuaj mus noj ib zaug ntxiv lawm. Yog huab tais Nyav tsis txaus siab, wb yuav ua rov ua rog mus kom txog thaum uas yog tsis muaj kuv ces nim no tsis muaj huab tais Nyav xwb. Yog tsis muaj huab tais Nyav ces muaj kuv xwb. Neb mus ces mus hais li ntawd, tiam sis hnub no tsis pub nej tuaj sau se hauv peb lub zej zog no los yog lub zej lub zog qhov twg lawm. Yog huab tais Nyav tsis txaus siab, huab tais Nyav txhij tub rog tuaj, peb sib ntaus sib tua xwb, kuv txaus siab nrog nej ua rog. Tiam sis tsis pub nej noj ib tug neeg qhov twg lawm na, nej cov nyav ua dab noj nyoog haus txiag ntawm nej ko na. Thaum no lauj, nkawd thiaj tias tau kawg. Nkawd yawg thiaj li teg los pus kiag ne, raug mob dam ceg ntawd. Ces Moj Txwv Kuav thiaj tias, Kuv tseg neb txoj sia na, tiam sis nej mus hais li no na, peb ua rov ua rog ua raws li txoj kev ncaj ncees na. Yog nej yuav tuaj tua kuv, nrog kuv ua rog, nej yuav tsum sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv ua ntej. Ho yog hais tias kuv yuav tuaj tua nej, kuv yuav tsum sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau nej, peb mam ua rov ua rog thiaj yog kev ncaj ncees. Ho yog nej lam pheej liam cia li nyiag kev tuaj, qhov no nej yog ua tus swb kiag na, nej lub ntuj yuav tsis pov hwm nej, yuav tsis phum rau nej. Thaum no lauj, nkawd thiaj li teb tias, Tau kawg, qhov ko txiv huab tais los yeej pom zoo. Yog li no wb mam mus hais rau txiv huab tais. Nkawd thiaj li ya plaws rov qab lawm. Thaum no yawg Moj Txwv Kuav thiaj li los txog tim zos no ces txiv xeev laus hais tias, Me tub, tsam no koj los ua li no, peb lub zej lub zos no thwm hais tias xyov huab tais Nyav yuav tuaj muab peb noj kom du lug los xyov yog yuav tuaj rau txim li cas rau peb lauj. Mas qhov no koj ua tub koj los tsim kev kub ntxhov li no, yog ib qho teeb meem loj rau peb lub zej zog kawg li lawm. Koj puas yuav ntse tau tag nrho peb cov niam txiv pej xeem sawv daws cov taub hau no? Moj Txwv Kuav hais tias, Txiv xeev laus, kuv kuj tsis paub hais tias yuav ntse tau los tsis tau, tiam sis hnub no tod kuv yuav tsis pub huab tais Nyav tuaj noj nej ib tug neeg qhov twg lawm na. Kuv twb hais tag rau ob tug no lawm, peb twb sib cog lus, yog hais tias nkawd yeej kuv, nkawd muab kuv coj mus ntxuag cawv, coj mus rau huab tais Nyav ntxuag cawv, ho yog hais tias kuv yeej nkawd, ces nkawd yuav tsum nrog kuv cog ib lo lus kom ruaj khov. Hnub no nkawd twb nrog kuv sib cog lus hais tias txij hnub no tod lawv yuav tsis tuaj noj peb ib tug neeg lawm, tiam sis lawv yuav nrog huab tais Nyav yuav tuaj nrog kuv ua rov ua rog, peb sawv daws ua rov ua rog. Tiam sis hnub no nej pab tau kuv nej kuj pab, nej pab tsis tau los kuv yog tus uas ntse yuav tiv thaiv txhua yam kev kub ntxhov ntawm nej sawv daws, tsis pub kom nej ntsib teeb meem. Tiam sis txawm li cas los kom nej sawv daws yuav tsum koom siab koom ntsws nrog kuv hais ib lo lus, kuv thiaj li yuav pab tau nej. Thaum no txiv xeev laus thiaj tias, Zoo kawg me tub, hnub no yeej tsim nyog qhov koj niam thiab koj txiv nkawd rau koj mus kawm txuj kawm ci, kawm hwj huaj. Yog li no hnub no koj los txog lawm, koj los cawm tau hmoov zoo kawg nkaus, cawm tau koj niam tsis pub koj niam tuag. Tiam sis hnub no tod koj yuav tsum pab kom tau peb sawv daws na. Peb cov pej xeem sawv daws txoj sia cog kiag rau koj. Tiam sis txoj kev koom tes, txoj kev sib hlub sib pab, peb yuav pab koj thiab yuav txhawb koj. Thaum no lauj, Moj Txiv Kuav thiaj hais tias, ua li ntawd txiv xeev laus, hnub no lawm tod na txog lub caij lub nyoog uas lawv tuaj sau se, tej zaum lawv yuav tsis kam tuaj lawm. Kuv yuav tiv thaiv kom tau, tsis pub lawv tuaj noj peb ib tug neeg qhov twg lawm. Cov niam txiv pej xeem sawv daws los txhos caug tag nrho los hawm Moj Txiv Kuav. Sawv daws hais tias zoo siab tshaj plaws hnub no Moj Txiv Kuav, koj yog peb ib tug me tub uas tshaj lij tshaj plaws. Hnub no koj los cawm tau koj niam lawm, koj yuav los cawm tau peb cov pej xeem sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li no, txij hnub no lawm tod, peb yuav muab koj los ua peb ib tug coj, ib tug thawj neeg uas tshaj lij zoo tshaj plaws nyob rau hauv peb lub zej zog no los yog peb pawg neeg, peb haiv neeg. Zaum no lauj, Moj Txiv Kuav kuj hais tias kuv yuav ua tsis tau li ntawd, tiam sis kuv yuav pab cawm nej peb sawv daws txoj sia xwb. Peb yeej yog neeg ib yam nkaus, tiam sis huab tais Nyav saib tsis taus peb. Huab tais Nyav tuaj muab peb cov neeg noj yam li tsis yog ib txoj sia tib neeg. Kuv thiaj li txiav txim siab mus kawm tau rau lub xyoo no. Txuj ci kuv twb kawm tsis tau tiav thiab, tiam sis kuv paub hais tias tom peb lub zej lub zog muaj kev kub ntxhov heev lawm, kuv thiaj li tig rov qab los pab nej cawm nej sawv daws. Thaum no sawv daws kuj zoo siab thoob zej thoob zos, tus laus tus hluas los lub kua muag tu kuj zoo siab. Kuj quaj ib txhia hais tias, koj tsis ntxov los muab peb tej tub tej ntxhais sau se rau Nyav noj tag npaum ub npaum no lawm, peb mas hlub peb tej tub tej ntxhais tshaj plaws. Ho ib txhia kuj zoo siab hais tias kuj sau tsis tau txog peb cov tub cov ntxhais no kuj muaj. Zaum no lauj, Moj Txiv Kuav hais tias nej txhob quaj mog, cov niam txiv pej xeem sawv daws, kuv yog ib tug me tub hluas thiab xwb, tej zaum nej cia cia siab los xyov kuv puas yuav pab tau nej li cas, tiam sis hnub no kuv twb pab tau kuv niam, kuv yuav los nres kom tau peb sawv daws. Niam txiv pej xeem sawv daws kuj zoo siab, sawv daws tuaj txhawb nqa Moj Txiv Kuav. Kaj ntug tag kis lauj, ces lawv thiaj li npaj ib rooj me mov mus muab peb tug txiv nyuj peb tug txiv twm coj los tua, ces koom dej koom cawv peb hnub peb hmos lauj, noj quaj npwg haus quaj npwg, sawv daws thiaj hais tias, hnub no ces peb yuav muab koj ras los ua peb tus thawj, ua huab tais kav rau peb lub nroog no, los yog peb lub zej lub zog no. Ces Moj Txiv Kuav tsis kam, tiam sis txiv xeev laus hais tias, taw nkawj ces nkawj, taw daiv ces daiv. Hnub no peb pom hais tias koj yog ib tug me tub uas tshaj lij tshaj plaws lawm, kawg huab tais Nyav ob tug tub txib yeej tsis muaj leej twg txav ti, tiam sis hnub no koj twb muab tua yeej kiag. Koj tseem tseg nkawd txoj sia rov qab mus hais rau txiv huab tais Nyav. Yog li no tej zaum txiv huab tais Nyav yuav tsis tuaj kees peb cov neeg mus noj lawm. Ces hnub no peb muab koj ras ua peb ib tug huab tais Moj Txiv Kuav lauj. Ces lawv thiaj li muab Moj Txiv Kuav los ras ua huab tais. Ces hnub no Moj Txiv Kuav thiaj li los ua ib tug huab tais kav rau haiv neeg, peb haiv neeg ntawd thiaj li los nyob hlub niam txiv pej xeem. Ces thaum no lawv los nyob Ua li cas tau peb hnub xwb tom qab xwb ntag, muaj ib tug tub rog Nyav nqa kiag ib daim ntawv ya plaws tuaj, coj tuaj pov rhees rau ntawm lawv lub zos. Tus tub rog Nyav ntawd ya plaws rov qab lawm. Ua li cas lawv muab coj los saib, lawv saib ces hais tias muab rab ntawv no rau Moj Txiv Kuav no lauj. Ces lawv thiaj nqa kiag rau Moj Txiv Kuav muab nyeem tag nrho, ces Moj Txiv Kuav nyeem huab tais Nyav hais tias, Moj Txiv Kuav, koj yog ib tug me neeg qaug qaug qeb, tiam sis hnub no koj los twv nrog kuv tus huab tais Nyav no, zaum no kuv yuav txhij tub rog tuaj nrog koj sib ntaus sib tua. Yog hais tias koj yeej, kuv yuav tsis tuaj kees koj cov neeg noj ntxiv. Yog hais tias koj tsis yeej, kuv ib lub hlis kuv yuav tuaj kees rau zaug koj, koj cov neeg kom rau muaj tag zuj zus mus xwb ntag. Thaum no nyeem los kawg nkaus hais tias, ua peb hnub tom ntej no koj kav tsij nyob ntawm lub tiaj uas koj ib sab tog tsev ntawd tos, lub tiaj ntsag dav dav ntawd tos, peb yuav tuaj nrog koj sib ntaus sib tua sib ntsuag zog, seb koj yeej los yog peb yeej. Thaum no lauj, Moj Txiv Kuav muab daim ntawv nyeem tag nrho, ces cov pej xeem sawv daws los yog txiv xeev laus tias zaum no peb ntsib kev kub ntxhov lawm lauj. Tiam sis txawm li cas los koj nres kom tau na, tub Moj Txiv Kuav, huab tais Moj Txiv Kuav na. Moj Txiv Kuav tias tsis ntshai, txog hnub ntawd nej sawv daws yeej meem muab vaj muab tsev kaw, khov khwb kho qhov rooj kaw na, nej nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev txhob tawm. Hnub ntawd peb hnub tom ntej no kuv mam li mus nrog cov nyuag dab noj nyoog haus txias ntawd sib ntsuag zog xwb ntag. Yog li no ces zaj dab neeg uas Moj Txiv Kuav thiab huab tais Nyav nkawd tua plaub hais los xaus li no. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nrog kuv soj qab mloog rau tua tsib tom ntej no seb Moj Txiv Kuav thiab huab tais Nyav nkawd sib ntaus sib tua zoo li cas, lawm tom ntej nkawd lub neej yuav xaus mus li cas. Yog li no ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav qee lub sij hawm los koom kuv thiab yuav pab txhawb nqa kuv dab neeg Hmoob thiab yom.